Iti sabali nga damag probinsya mamati matiama ti Ilocosur nga dakkel ti tulong tinaingat nga border control tapno maliklikan ti panagwaras ti COVID-19. Panang surot kadagitiman paganurutan may palpalagip manen ni Jeline De Guzman iti PTV Ilocos para iti report. Kampante ni Governor Ryan Singson no iti panakay manehar dagiti borders iti probinsya iti kang itingitan ti pandemya iti agdama iti pagpapatangan. Makita ti gobernador at inainget weno na stricto a panagbantay kadagiti borders ti Ilocos Sur ti maysa kadagiti Tulbek. Tapno saan unay nga gwaras iti sakita COVID-19 ken mabantayan pa ino siya sino dagiti sumsumrek. Inpalagip na met kadagiti kaprobinsya na kayat na itagawid dito Ilocos Sur a masapol a sumunot da kadagiti pagannurutan. Nang runa no anya dagiti requirements a masapol tapno saan da nagparikot no makadanon da iti border. Mas kampanten at tatata stricto tayo manen iti border control. Makita yung met nga bigiti kaskaso tayo tatan na more on local transmission. Yan bigiti nga sumsumrek at makon-control tayo met yan, mamonitor tayo. At least stricto tayo manen. Dedi met importante mas stricto iti border control. Kabayatan na may basari ti kaudyan na record ti Provincial Government of Ilocos Sur ken Provincial COVID-19 Action Center ti ilia bantay ti kaduan iti aktibo a kaso ti COVID-19 iti agdama nga umabot ti nasurok a 90. Idinto a ti bilang dagiti pimusay gapoy ti nasawasakit ket umaboten ti 107. Jeline De Guzman para iti Pagilian.